ariko ndababaza ni gute igiti c'umucungwe co kwera kikabuza umucungwe umwe iyindi yose ikera? Ibyo bibaye aho biki? Je ndabasabye munsigurire neza. Niba igiti c'umucungwe gikura kigashurika kikongera kikeza mugabo hakavamo umucungwe umwe ukabora, ese iyo micungwe yose hari kwico kuwo mucungwe ntiyobora? Ntiyobora. Niko muranyumva? Ikibazo gihari hagati yanyu nikiye? Kuko ndumva mugumye uku mukomeje uko nta kintu na kimwe twoshikako. Aha ni mu rugo iwanje. Ejo ndashitse munyakiriza ibintu nk'ibi. Sheri, byanke ko mfungura turiko turasangira. Okay, Vicky. Wewe umugore wanje agutumye ejo wamwishuye gute? Hari iki? Bose urambabarira ku byabaye ejo. Nasanze navuze nabi bitari bikenewe. Warabisaye ko imbabazi urashobora kwishura nyoko buja kujya? Hatukani baze ko hari ikindi kintu gihari jewe no ntazi. Okay sister, wewe nkuwo dusangiye amaraso nakuzanye ngaha kugira nzosanga umugore wanje ameze neza atuje atekanye, sinakuzanye ngaha kugira habe ikibazo mu rugo wanje. Nakuzanye ndakwizeye. Ariko uraba umugore wanje ndashobora gushika nkasanga umugore niki gihari? Sheri, habaye iki? Be Chembo nao bazamushuke wawe. Noyo babizi. Ondusha. Urumva intandaro yose ni mushikanje. Sister. Okay, ubwo musambutse. Ubwo musamburiye urugo. Ni uri kutuma umugore wanje atishima. Sister. Irigani ko mbaza wewe. Jambo ni vya baje ubaza umugore wawe. Bidabaza jewe ndiki ngaha mu rugo. Ndigikije ngaha mu rugo. Okay, ibyo byose ndabona yuko mwashatse kumfata nk'umuntu ngaho hanze, umuntu wo mwibarabara, umuntu mutazi. Jewe nye n'urugo. No, shit. Je nshavuye ndashavura. Simba shaka umuntu ashobora kumfata nabi, akamfata nko kumengo ndi pembere. Je sindishasha. I know. Okay, wowe uvuze mushikanje avuze wewe. Nibiki? Nigiye kibazo gihari. Betuza. Sivyo? Ukashobora kuba yagize ubwoba n'iryo shavu ryawe. Anzureka tuze. Kumburira azakubwira hanyuma. Ntagushafura. Okay. Mubwire. Ndumva mfise amabanga menshi mushobora guhishanye n'urugo. Ntaco nkimaze mu maso yanyu. So. Kiri bibera hano muri Nego nta kintu ntahura. Scott, uranzi twarakuranye. Sinumva ko mfise ukuntu ushobora kukwisigura ko cyangwa no kwibwira bitandukanye n'ukunzi. Ibaze bifise umugore wawe. Buri munsi yamashavuye. Nagire kumubaza ntabona nyishuye nkuko umengo sinzi. Aha nanyishuye nshima Imana. Hari n'icyo ataranyishura. Cyo nahora nibaza ko ari kugukumbura. Sinanzi ko ahubwo biruko. Babe. Yeah. Si. Yes. Okay, ibyo byose wabikoze kubwo kunkumbura nko umusista bivuze cyane. Bereka ni nkumbutse arimo. Sure. Yeah.
Sheri sure. Yes. Ntugire ikibazo. Tuzi. Biraza kugenda neza. Sheri. Yeah. Uko nukuri. Yeah. Okay. Reka ndabifate nkuko mubimbwiye. Kuko niba uzi umuntu wa mbere nubaha kandi nemera ni umugore wanje. Thank you. Yego na sister ndamwemera ariko umugore ni wa mbere. Ariko wewe Vicky nta kintu na kimwe wenda kwiba. Nagwaye liberté totale ngaho iwanje. Uri kunyumva Vicky? Ndagwa liberté totale, ndagwa buri kimwe cyose. Ariko ugeze ku mugore wanje kumusuzugura. Tuyateshe. Uri kuranyumva Vicky? Niba umugore wanje agusavye nkorera iki kimukoreye nkuko akigusavye. Sishaka kwirukana ngo nawe uje mwibarabara nkaba ndazi ubuzima buragoye. Ariko niba bandanye urengera ukareka gukora ico umugore wanje agusavye. Hey. Umenyeje ko ndubundi muntu. Nivyo ndafise umutima mwiza sister baranze. Fise umutima mwiza ariko umenye ko nzoguhindukirira. Boss. Ikosa si kosa. Gusubiramo ikosa niryo kosa. Kibazi kosa ryabaye ejo ntizosubira. Ngira imbabazi. Okay, je nta birebire numva yuko twovugana ariko kuba witahuye ukumva koko wakwakoze ikosa. Ngumva ico je ndakubwiye. Ukoze yabe. Yotse. Nturuhe sivyo? Sheri nanje ubwanje sinoshobora kubahuka. Niyo mpamvu je nzirana n'umuntu ashobora kubahuka wewe. Vicky ica gusavye umugore wanje gikora uko nyina kigusavye. Okay, nta byishimo mba novuga. Sister. Wabari umugore wanje niba yarashavuye nabizi yarankumbuye. Oh. Kandi mubari nashavuye cyane. None? None iki? Ari uratanguye? Ari je ndatanguye. Ushatse kwibagiza cyo dije kwandikiranira. Ah, okay. Ça? Ntaciye ugenda? Kameme. Fiki. Higa nuko nabona umengo sihuri. Kandi umengo urafise amasoni. Ah. Amasoni? Yeah. Ah, okay. Amasoni. Ego. Karibu bebe.
akazi byagenze gute? Sorry gato hinge mbanze nase muhira. Wamwumvise? Ego. Nta wundi nyene niwe nyene. Sawa. Turaza kuvugana mu mwanya uri imbere ntaje. Merci. Neza she. Cyane. Okay. Babe. Yeah. You look so beautiful. Thank you. Wow. Hama babe. Nateguye kumeza ryaje gufungura. She. Yeah. Ko ntubona vre. Uremera ko ibyo no bikora nambaye uko, she. I'm sorry. Nyashu ni iki ya? Uja muri dusha amaoge. Yeah. Tuzifungure. Yeah. Wow. Babe. Yeah. Yeye. Aho tujya munsi cya bride twakoze. Shit, yari tesa vraiment. Sana, c'était impeccable vraiment. Borezi yuko abagenzi bacu bose baba bashaka kumera nka couple yumva singe ndayivuga. Yeye, reka ndakubwira ikintu. Burya bavuga ngo imyenge y'inzu imenywa na nyeneyo. Diera, couple yawe ifise ibibazo? Aya. Donc c'est mayote bimeze sinona gutawu. Iyo na jeje nyine vuga ati wow mana numera Shene umengo ngiye mu yindi monde. Yeye urazi ko ntago hisha umugenzi wanje. Burya ndafise ikibazo gikomeye cyane mu rugo rwanje. yambwira imyenge kuko uvuze ngo imyenge y'inzimwana nyine yo ni jambo rikomeye donc ryaremereye cyane die ndagusavye sigura kugira ngo ndaguhanze ndagushikire. Murashobora kubona ko ari couple nziza. Ariko kuri jewe. My dear. Fise umugabo mugufi. What do you mean? Diera umugabo ni mugufi? Ingene gereza hariya boga umuti ego kwe umuntu mu gusoma urinda gusumburuka naho mbaye utamushikira ni mugufi. Yeye. Icyo tumva ni giki? Nturi umuntu akuzi. Aho utashoboye kumva ni hehe? Okay. Now I got you. Ariko nagenda kubwira ma chérie. Iyo ufise umugabo nk'uyu wanje agenda akamara 3 jours atabonetse ntazi niyari nkakubita amasengesho nkashira ku bifungo nabona je nkashima Imana. Renda kubwira ico kibazo cyawe ni gito rondera parent umubwira ikibazo ega nico twabatoreye kugira ngo agende baganire amubwire donc amwigisha uko ategeza kwitorera umuti kandi bizokunda. Cyo ikibazo gitoya vraiment. Ari imbuzi wombwira. Omwe nawe ushobora kugenda akamarizo 3 jours ari mu gahinga hama kagaruka mu rugo akuzaniye umunezero. Ariko je wumve naho ataburi munsi. My dear. Nta muzike numva. Sishoko. Uribaza indirimbo baririmba minota 5. Urumva ukuntu ibireya. Ariko je akayirimba munota 1. Sister. Oui. Legal. Yeah. Baby.
Surprise! Ça va? Ça va. Karibu. Merci. Bego utari wambwiye ko ari hano. Babe, nukuri, I'm sorry. Kandi sister, I'm so sorry. Ufite ejo atashe ndushe iki kandi sanga nawe urasinziriye. Cana kuvyura ko wari mu itero ryinshi. Hama mu gitondo naho namaze kuvyibagira no kumbabarire kandi urabona no kwirukanga ku kazi iki. Be? Yeah. Bisigura ko yaraye ngaha. Of course. Karibu cyane. Merci. Thank you. Hama my queen. Yeah. Urabona nyine nakubwiye urabona ko ndimo kuja kuri kada kazi imisi yegeje. Ahisemo kuzana Joy. Kurabizi sinokore kusigare wenyene irungu no havura sanga rega wonze she. Be wakoze cyane kumunzanira kuko irungu ryonyeje. Yego she. Yeah. Aha. Manzi barire rero. Akabebe muzoka twakari rero. Bazuye. Aha. Akabebe. Ah. Sister. Nzanira vy'akabebe reka mambo nkayo wonya ngende ku kazi ibyo taza kwivugana basi naje sivyo? Okay. Okay. Yeah. Nibyo yakoze kwezi. Very good. Nisi mwiza. Sabe. Ndakunda. Ndakunda. Sister. See you. Bye. Sabe. Bye. Wirirwe neza. Twese. Genda. Turasubira. Sister. Okay. Okay. Santa mukunda musaza wawe cyane. Sha ndabibona. Ngira cyo niyo mpamvu tugukunda. Ifite aho mukunda ndetse gukunda. Okay. Kari mu nzu rero. Okay. Vicky. Oh, baki nashaka kugira ivyo uriko urakora bihe. Kubera ko akazi kagira gatangura. Kanavyikorere. Thanks. None kumva ko tubikora byose tukabifashanya twese tukabifashanya Wakibaza reka ndabikora. ariko ndakubwira ikintu muricaye wumvira n'umugabo wawe afite ikibazo kibi kwicisha umukobwa asa nkaho Imisi yose ntama stress ntera ibibazo. Byo nibiki? Hey. Yes. Babe. What's wrong? Beje umwana ko ntera ama stress. Habaye. Vicky. Ni Vicky we n'umugore wanje. ntubuca ariko arashwanira kuko usa nakoze cyo kuzigiza Babe. Ariko urashobora gushwanira umuntu kubera kuzigiza? Be accident ziba mu buzima, Rega nawe n'umuntu, ifa yuko umutahura n'umuntu nkaka. Nawe ni nkuko nawe ushobora kumena ikintu. Wewe uramuvugira be. No be, tahura ibintu ndagusabye. Come on be, come on. Kandi urabizi je sinamashaka kurusha vuba. Urabizi ko biri mu bintu byanje, biri mu bintu ntakunda. Be, biri mu bintu ntakunda kubona ushavuye. Please. Okay. Be ko kutashwe. What's going on?
cagamutse wampagaye wihuse nzaniruka ariko cyo kurambwira yeye uyu ku munsi twicara hano muri salo tuvugana by'ibibazo mfise nawe ukambwira ibibazo byawe hari ikintu wambwiye cyo kurondera pare amugisha inama ariko wumve ko utari gushoboka kubera ko nari maze kugira umutima mba hafi kandi uwo mutipe ni umukozi wanje. Jesus Christ. Bon, numvise neza cyane ndiheze tira umukozi reka ndakubaza ujya ukeneye kunywa isosi uraraba aho uyinywera uraba mbese nico ugomba uyinywereko isosi ni isosi ikira kuba iryoshe nta kindi kintu urondera anyway hama si umukozi kamutera ni nje namutumyeko kugira ngo ashobore kumfasha mu zina rifise ibyo uvuga ndabyumva naho ego byari byashitse ukarengerwa nishize mu kanza ciwawe sivyo bari mukagenda mukabikora handi hana pana kumuzana ngaha mu nzu uburo n'umubese wawe arabijemwe none mbe uribaza uburibwe je nari mfise hama tunagutumiye ko sikindi nuko nshaka kumfasha ngisha inama kuko sigaye mbona bafise imigenderanire hamwe na besere wanje ndabona ko atari sawa atari nka kera kandi ndamukunda cyane pe igihugu ari cy'ibitigo mu maguru masha ni ku mwana wake ntushobora gusambura jewe yenda umugenzi wawe ndi ngaha hanyu bibaye ngombwa ngira ndamugufashije hanze ndamwirukana right now. So, Ni sawa namwe n'amahoro n'amahoro ushobora kwicara nta kibazo. nitwa bande Iyo ushaka kumenya umuntu uramanza ukipresenta wowe nyine ubwawe. ok pardon banyitwa Vicky sanzwe ndi umumetre cuisine yo ngaha Nanje nitwa Joy ndi mushiki wa Scott. ok ndababatse abagenzi mufise mwebwe kumenya kenshi muba muri ngaha mwenyine ahandi ni mu yindi ntara ntabwo ndahafise inshuti kandi nta gihe nari bwahabe nk'iki niyo mpamvu ubona ni jenyine. ndababatse ndashobora kumbera umugenzi Byiza cyane nanjye nifuza inshuti. wow Nanjye ndishimye cyane kandi uri umwana mwiza. turagerageza Joy sishoboye gutahura ko umukobwa mwiza nkaho ushobora kunyemerera ubugenzi. Uratse ko umukobwa mwiza ufite amaso meza ariko pardon atumwe kunda kubona ko ndarengera sivyo No, cyangwa kandi ubarire umva nyine ndakunda nyine umuntu ambwira amajambo meza nyine ibintu nk'ibyo numva nishimye cyane. So
umbarira ntacyo gusa nawe sawa usa neza twenga neza kuko mbona ngene twenga ngene umengo urushitse wapi ntacyo bitwaye cyo umuntu usa neza aho ushaka kumbesha gusa anyway be sinumvisha ko wanyemereye kandi nzira mu buzima sheri maricara nyumvira niyo twisanze gute dukundana ratse ukuntu nagutinya mana yanjye sikurundi ibyo nyuma ndavyibaza umuntu nibaza twakundanye gute tagize gute ubujya wari ukwiye kwicara ukandraga ukambwira ko nkunda ukanyandika n'amakete nk'icyo nka star kwishura amahoro no kwishura ibyo biracabo by'amakete ubwacu imitima yacu twarayiretse irivugira ngirira nahutse sheri uri mwiza sinigira ndambirwa kubikubwira uri wa mukobwa nk'ugusi yo kwifuza mu majambo make uri kimetemete ariko sinigira ndambirwa no kubyumva mbashaka kumbwira n'umunsi ko ndi mwiza ejo ukabimbwira hirya y'ejo umva naberewe sa neza nubwo mba nambaye nabwo wasa nabi ukabimbwira hama nkahindura sheri humura naraje mu buzima bwawe kugutaka kukubwira ubwite ufise baby mwana wa Vicky kimetemete canje urivuga okoze waramaze kundangira inkwano sheri Sawa. sawa sawa nawe abari bahejeje akazi ese wahejeje tukagenda ndagufasha kwandika no kuvuga ngo iyo shavuye Sho telefone hasi tuvugana. ko ushobora kumvisha ndakoresha telefone nta kibazo Biri serious. okay Amashaka kubaza. Be wowe na Vicky. Ko mbona mwamukwegana musubira. Mufitanye iyo relation. nana kimwe bise umuntu tubana mu rugo kuganira gutera inkuru nibatse ko ibintu bisanzwe Nta kibazo bimbwire kugira ngo ndabimenye igihari. sinzi ngo ndakubwire cyangwa ngo ndavyihorere gusa rero je na Vicky turakundana nabitanguye nk'ibintu by'imishino dukora ibintu mu bintu by'imishino canza kwisanga namukunze gusa mahuma numva nibaza ngo bizogera hehe ariko ndavuga ntakundi Ariko Joy. Uri kubona yivuga kandi uri proud yavyo. Aho nta n'isoni ufise. Urashobora kundana n'umuboyo mu gikoni. Urashobora kundana n'imbondege. Look at you. Aho hanze hari abahungu beza bafise ubuzi, bafise imodoka, bakurindiriye. Nawe uraho uri kugana n'umuhungu wimbura kimazi atani ikintu kimwe afise. Urafise ubwenge wewe. Diera Urafise ubwenge. Joy. Ndakwinginze. Ufata umwanya uvyiyumvireko. Ntahazogushikana. Diera ariko kuva shika ngaha ivyo mbwiye kuri Vicky ntabwo ndigenda ndabimubonako cyangwa mbona Vicky umengo n'umwana mwiza kandi atuje kandi kuba akora aka kazi
niga nivyo yigiye. Bihora wumva gena tekana neza. Joy, Vicky ntumuzi, ntumunsomvye. Aho twamukuye we ntuhazi. Ukuza kwiyo ngaha we ntakuzi. Uriko uranyumva? Vicky n'umuhungu ari hagana n'ubuyaya bwo ngaho mwibarabara. Bwa wundi butiha agaciro. Uriko uranyumva? Ni wa muhungu. Joy, sinshaka kuvuga ibya Vicky vyinshi. Kuko ndabikubwiye wewe ubwawe. Wohavuna sara. Ico no kubwira coco nuko mudakwiranye, nuko mutaberanye, nuko atakintu na kimwe azokumarira mu buzima bwawe, nuko uzokwamana amarira, nuko uzokwamana agahinda muri kumwe. Uriko uranyumva? Numva bikomeye. Gusa ikindi kimwe no kubarira. Je ndakuze. Nje mfise uburenganzira bwo guhitamo nkwiye kugendana nawe cyangwa n'uwo ntakwiye kugendana nawe. Nta muntu n'umwe nkwiye kumitiramo ngo n'umukozi, ngo n'ikimuga, ngo warirabura, ngo wakoze ibikindi biki kuko muri mwese si nta muntu n'umwe, nta muntu mu muryango, nta muntu wahari hose azi bari kumwe nawe atari jewe. Sivyo? Nibazi ko ivyo bikwiye. Mama, ariko ndakubwira. Wewe nahi wawe ho guhitamwo hakiri kare. Sino uzoburambarira. Kandi uzokwicuza. Ariko ndababaza. Ni gute igiti c'umucungwe cyo kwera kikabuza umucungwe umwe iyindi yose ikera? Ibyo bibaye aho biki? Je ndabasabye munsigure neza. Niba igiti c'umucungwe gikura kigashurika kikongera kikeza mugabo hakavamo umucungwe umwe ukabora, ese iyo micungwe yose hari kwico kuba mucungwe ntiyobora? Ntiyobora. Niko muranyumva? Ikibazo gihari hagati yanyu nikiye? Kuko ndumva mugumye uku mukomeje uku nta kintu na kimwe twoshikako. Aha ni mu rugi wanje. Ejo ndashitse munyakiriza ibintu nk'ibi. Sheri, byanke ko mfungura turiko turasangira. Okay, Vicky. Wewe umugore wanje agutora. Ejo wamwishuye gute? Hari iki? Bose urambabarira ku byabaye ejo. Nasanze navuze nabi bitari bikenewe. Urabisaba ko imbabazi. Urashobora kwishura nyoko buja kujya. Hatukani baze ko hari ikindi kintu gihari. Jewe no ntazi. Okay sister. Wewe nk'uwo dusangiye amaraso. Nakuzanye ngaha kugira nzosanga umugore wanje ameze neza, atuje atekanye. Sinakuzanye ngaho kugira habe ikibazo mu rugo wanje. Nakuzanye ndakwizeye. Ariko uraba umugore wanje ndashobora gushika nkasanga umugore niki gihari? Sheri, habaye iki? Be. Chembo naho bazamushike wawe. Ntoyo babizi. Ondusha. Urumva intandaro yose ni mushikanje. Sister. Okay, ubwo musambutse. Ubwo musamburiye urugo. Ni uri kutuma umugore wanje atishima. Sister. Irga ndiko mbaza wewe. Nyambo ni vya baje baje umugore wawe. Bidabazi jewe ndiki ngaha mu rugo. Ndigikije ngaha mu rugo. Okay, ibyo byose ndabona yuko mwashatse kumfata
nk'umuntu ngaho hanze, umuntu wo mwibarabara, umuntu mutazi. Jewe nye n'urugo. Be, calm down. No, shit. Je nshavuye ndashavura. Simba shaka umuntu ashobora kumfata nabi, akamfata nko kumengo ndi pembe. Je sindishasha. Be, I know. Okay, wowe uvuze mushikanje avuze wewe. Nibiki? Ni gihe kibazo gihari. Be, tuza. Sivyo? Ukashobora kuba yagize ubwoba n'iryo shavu ryawe. Banzureka tuze. Kumburira azakubwira hanyuma. Nagushavura. Okay. Mubwire. Ndumva mfise amabanga menshi mushobora guhishanye n'urugo. Ntaco nkimaze mu maso yanyu. So, kimwe bibera hano muri Nego nta kintu kimwe ntahura. Scott, uranzi twarakuranye. Sinumva ko mfise ukuntu ushobora kukwisigura ko cyangwa no kwibwira bitandukanye n'ukunzi. Nibaze bifise umugore wawe. Buri munsi yamashavuye. Nagire kumubaza ntabone nishuye nkuko mengo sinzi. Aha nanyishuye nshima Imana. Hari nico ataranyishura. Cyo nahora nibaza ko ari kugukumbura. Sinari ko ahubwo biruko. Babe. Yeah. Si. Yes. Okay, ibyo byose wabikoze kubwo kunkumbura nko mu sister bivuze cyane. Be, reka n'inkumbuzi arimo. Sure. Yeah. C'est sure. Yes. Ntugire ikibazo. Tuzi. Biraza kugenda neza. Si. Yeah. Uko nukuri. Yeah. Okay. Reka ndabifate nkuko mubimbwiye. Kuko niba uzi umuntu wa mbere nubaha kandi nemera ni umugore wanje. Thank you. Yego na sister ndamwemera ariko umugore ni wa mbere. Ariko wewe Vicky nta kintu na kimwe wenda kwiba. Nagwaye liberté totale ngaho iwanje. Uri kunyumva Vicky? Ndagwa liberté totale. Ndagwa buri kimwe cyose. Ariko ugeze ku mugore wanje kumusuzugura. Pay attention. Uri kuranyumva Vicky? Niba umugore wanje agusavye nkorera iki kimukoreye nkuko akigusavye. Sishaka kwirukana ngo nawe uje mwibarabara nkaba ndazi ubuzima buragoye. Ariko niba bandanye urengera ukareka gukora ico umugore wanje agusavye. Umenyeje ko ndubundi muntu. Nivyo ndafise umutima mwiza sister baranze. Fise umutima mwiza ariko umenye ko nzoguhindukirira. Boss. Ikosa sikosa. Gusubira mu ikosa n'iryo kosa. Kibaza ikosa ryabaye ejo ntizosubira. Ngira imbabazi. Okay, je nta birebire numva yuko twovugana ariko kuba witahuye ukumva koko wakwakoze ikosa. Ngumva ico je ndakubwiye. Ukoze yabe. Nturuhe sibyo? Se nanje ubwanje sinoshobora kubahuka. Niyo mpamvu je nzirana n'umuntu ashobora kubahuka wewe. Vicky ica gusavye umugore wanje gikora uko nyina kigusavye. Okay, nta byishimo mba novuga. Sister. Mwabari umugore wanje niba yarashavuye nabizi yarankumbuye. Kandi mubari nashavuye cyane. Vicky. Kawe ndivyo wambwira byari byo.
nuko umeze. Kubera iki? Kubera iki Vicky? Tiela, sinakubwira ko ari imikino. Nabikubwiye yuko ujya mukunda ndamukunda. Nahisemo kubimubwira ko ndamukunda. Ariko Tiela, yuke ko uri umugore w'umuntu. Ibintu dukora bidashikaye. Vicky, ntiwari uzi ko ndi umugore w'umuntu? Kubera iki wemeye kuza mu buzima bwanjye? Kubera iki waje kandi uzi ko ari mission ikuzanye? Waje kugira ngo ukude n'abakobwa bose bo ngaha, encore uwo mu nzu. Vicky, ivyo ukora nkora n'ibiki? Vicky, umve ko maze gukunda. Ndakunda cyane. Ntukinishe umutima wanje, ndakwingiye. Tiela, Tiela, yuke hano kuna hazanye n'akazi. Naje kubwa mission. Jese naje nk'umukozi nkuko ndiko ndabikora hano hantu. Zose nimwe kwikora ku bwawe. Ariko ndabona ko ino ushobora kununga. Vicky, ndakwinda maze gukunda. Ndakwinginze n'ukuri. Sishobora kumva ko Tiela kutumva wewe. ivyo ni biki? Uriko uradukina? Sindiko ndagukina. Nisanze kumukunda kandi ndamukunda. Ahubwo jewe cyo mbona je na wewe. Ibintu tubihagariye. Ko nawe uzotugeza. Ko ndakugira ikiyo. Ibaza umugabo naza kudufata. Turaza ko bizogenda gute. Nyamara kumenye ko ndamuca inyuma. Nizanye hano nk'umukozi. Ariko bitse ngo ndumufubuzi. Vicky ntivyokunda. Uko je ndawukunda. Okay. Bey, kushavuye ataje nabikoze. Ariko vyanga urujya rugo urabiyobewe. Kushavureye noreka gushavura kubera iki? Uwo muntu ashaka kugutelefona umwanya n'umwanya ariko ukanga kumwitaba. Nawe wambwiye nze guhagarara ngaha ngo uraje, ariko ndakunindire 30 minutes yose mpagaze ngaha. She's sorry. Vyanga urujya rugo urabizi. Nakuntu nakumena ari kumucika Diela. Diela aguma ndaba aho ngira hose aguma nkurikirana cyari kugenda gutega sheri. Ivyo mbona Diela je birantangaza. Kubera iki Diela ahantu hose uburi aba ari hari. Ikintu cyose uri kurakora abashaka mu gikorana. Je ibintu vyanyu sindabitahura. Vyagera ko bigutangaza ko nanje binangaza. Sinzi impamvu nkurikirana cyane. Ariko nzi mwe ndamutahura. Reka twebwe abakozi abo bose bakina batwizera. Kuko batabazi niyo tuva. Araho yibaza ko mpamvu ndagutera inda. Aca nomoka. Nanorera irengero. Ngira ngo niyo mpamvu ankurikirana cyane.
Babe, reka kuvuga vyinshi. Ibyo uvuze gukunda gutahura. Kandi umva ndanamutahuye Diera. Ashobora kuba nyene ari mu wari kwarangirira. Ariko nawe natahuriye ko nkuze. Kandi amenye ko n'abakozi rega bakunda. Nabo n'abantu. Twese turi abakozi ko dutandukanye abo dukorera. So, ntatwicire mu nda. Tugenda aho twari tugiye. shi bituja hehe hahandi cyane turahindura Basi tugende turabivugana. Vicky! Bejendi chumuntu iramba. Vicky! Toi Vicky! Vicky! Ben, là, ça me fait. Mubwire. D'accord, on va faire ça. Bivuge, uriko amutinya. Babe, please. Mubwire. Vuga. Hapana, burwazanye nda bebe nga. Sisa. Ndamusabye umveki. Sisa, ijya hora yandikira umugore wanjye arabizi. Vicky, zina kwica. Vicky, ndakwica jewe. None ndakubaza, wowe mukuvuga ikintu udukoresha kurwana. Sawa. Bati ntakuntu ushobora gukora ikintu uriko uragwana, manzi uvuga ibintu nazi kuntu vyabaye. Ndamwica. Diera habaye iki none? Umuntu ashobora kwandikira umugore wanje akabwira ko baryamana. Akamusanga baryamana. Ibiraho, boss. cyo ku mugore wiwawe Ndemuna, bigizera kwica. Wamuhimbiriwe, wowe jenda sumba, ugateka, ukagira iki? Ukura ukuba ugasaba umugore wanjye mujyamane. Wewe dusangira umugore. Wewe. Vicky jenda kwice, nukurwimana jenda kwice. Vicky ikanga. Scott! Vicky, kubera ko igihe uri kuramfata nk'umuntu atagira ubwenge. Uri kuribaza ko ivyagiye biraca muri rugero rwo byose ntigera ndabibona. Ukuntu mwagenda muraganira, umwanya wose muri kumwe. Wamengo n'abantu muri kumutegura mariage. Hama uri kumbona ko atakintu kimwe nzi. Uheze guhemukira musaza wanje. Ugaruke wanje ngo dusubire kubandana. Joy kuri kwanje ko sinakukubwiye wanzanye muri rugya rugo ni Diera twe dusanzwe twigana kuva ku ishuri ambira ikibazo afite cyo mu rugo rwiyo yuko umugabo atamuvugira Intanga neza cyanza muri rugya ko mu mission ni Diera ngo zina muvugira Intanga byatangiye kuva ku ishuri tugikundanye twe dusanzwe duhurira n'ahandi aca nsaba ko nuza mu rugo rwiyo namufashe kubera ko nanje ubuzima bwari bungoye ntindishwa nari mfise nategerezwa kuza muri rugya rugo kugira ngo ndonka akantu. Ego uri umuhungu wowe nyabaki ufise iki cyari gutuma arengana abandi bahungu bose kuburyo atora umukozi mayibobo wo mwibarabara akagutora akakujana muzi kugira ngo muze muraryama. Warabonye ko ntafise ubwenge Joy bisa Joy sinaje muri rugya rugo nk'umukozi nabikubwiye naje nk'Diera naho muri narukundo bwigeze ruhaba uretse ko Diera twiganye none ndakubaza noja kubaza kahise kawe nuko nusanga ari keza cyane ariko nta mpamvu nimwe kwibuka kahise reka dutegure kazoza Joy nusige muri no situation ndagukunda Vicky abasi mbwize ukuri ivyo wambariye byose ntabwo wari kurambesha. Nukuri cyane Diera na rukundo na rumwe twigeze tubamo uretse ako kazi neje kumukorera yuko umusaza wadashoboye. Wihangana.
Sister, wewe turavukana cyangwa mvukana ni setaniya? Habaye iki? Habaye ikintu uzi byabaye. Gute ushobora guhishirira, ugahishirira Vicky, uzi nakabi kabisha yakoze hajya mu rugi wanje. Sister, ndababaye kandi ndatuniye kandi kubera wowe n'umugore wanje. Bro, nta kintu na kimwe je narinzi. Na baguhaye iki mbwira baguhaye iki wewe? Nta kintu na kimwe waruzi baguhaye iki? Umvize nkubwize ukuri basi. Ujya musi mumwirukana Vicky niho je namenye ukuri. Ubundi bisigaye nta kintu na kimwe narinzi. Kandi nta kuri nari gushobora kukubwira. Mugihe nari maze imisi mbona wowe utamuntu n'umushaka kuvugisha. Cyane kuri jewe. Nabona umengo hari ikintu nagukoreye. Aho kina kintu kimwe je nari nakoze. Uko vyagenze. Umaze kumwirukana Vicky. Naragiye ndamurondera ndamubaza. Vyagenze gute kugira ubahuke gukora ivyo bintu. Vicky arambwiza ukuri kubera ko je na Vicky nyene twari dukundana. No yashambwiza ukuri arambwira ati vyagenze ukuntu. Tetwa. Gushika muri uno mwanya sinokwizera na wewe. Kuko gushika muri uno mwanya igiki cyonyemeza neza ko utari kuramuhishirira. Basi ugira vyorohe. Basi utari kuramuhishirira kugira muze murakwegetana mukwegetana. Basi nimbushaka ukuri. Ndakwinginze tugende tumushikire Vicky. Uraza hari? Ndahazi. Uraza ahantu haba? Ninyuwe ndahazi. Hama kubwiza ukuri. Nta kintu na kimwe nkeneye kusubira kuvuga tugende kwa Vicky. Vicky, woshobora kumbwira icyo tumwe mpamagarira nga? Je nta mayafso gutakaza. Nyasumbarire. Dila, gabanya ishapfu. Ahubwo ndagushimire ko ashoboye kunyita abantu hano. Ariko ngirageje kuraba kuva mva mu rugo rwawe. Dila, sinigeze ndonga amahoro. Nagumye ndakwiyumvira. Kuba warasanze dukundana na Joy, cyangwa ukabimenya ko tugendana na Joy, nibyo ngira ndagusigurire no kugutahuza. What? Urumva ko je no guma nicaye ngaha ndiko ndumviza ibyawe na Joy? Ah? Urafise mutwa ko ngoye nize wewe. Ara? Sorry. Umviriza. Ntabwo wangu ico narakubwira. Bega ho urazi ko Joy yamaze kumenya ko je nawe dukundana. Nanindi mpamvu yari ihari. Nanindi shwa nari mfise. Atari gupropose Joy ko dukundana. Vicky, urumva ko je no kwemera ivyo kurambwira? Je sindi umwana muto cyane. Urukundo rwawe na Joy ntararubona. Ivyo mwakora narabibona. Mboye waza ko nibagiye neza ivyo mwakuriye mu ibaraza. Yebasha amaso yanje. Kuva reko ndukiro. Sorry gato. Uribaza ko iyo Joy aza kubibwira databuja uyu musimba ndi he wowe buri ibintu byose tuze turashira mu logique nende shwanda nifise nategerezwa gukundana na mushikiwe maze ndamuyobye ndamubureze n'urukundo. Diela please nahura ndagusabye uretse ko ndagukunda nategerezwa gushiramo ubwenge kandi si ngombwa ngo ibyo nari gukora byose kumbaze kugisha inama. Cyo ndi umuntu w'umugabo. Diela ndagukunda. Vicky, ndikunda gutahura ibyo wakoze ko ari ibintu bizima. Gusa nanjye sinashobora kubitahura ibyo urimo. Kuko nabona vyavuye muri mu rukundo rudasanzwe. Kandi nanje waruzi ko ndagukunda cyane na busari. Mbabarire cyane Vicky. Nanje hari ivyo nakoze. Hevyo nabwiye umugabo wanje ndaguteranya. Bituma gushavura cyane. Abona kuri umuntu mubi. I'm sorry. Kumba kumbwira ko kya musi databuja ari wari wamubwiye ajya amajambo. Yeah.
ariko nacu nta mpamvu yo kwibuka ibyabaye. Dila ndagukunda. Vicky nanje ndagukunda cyane urukundo ntaho rwagiye. I love you. Mubashaka. Nanje numva nshaka. Nimba ataco bitwaye twafata guest ngaha. Naci nukura ku bwawe nimba ataco bitwaye woshika mwira nta kibazo. Yeah. Wow. Vicky, Nambe. aha ni wawe. Yeah. Ndaryohewe cyane. C'est vrai. Yeah, ni wanje. Numva nishimiye cyane kuba hano mu nzi wawe. Merci. Ndabyifuza. Ariko kubera ko hari haciyemo nyine agatusi ntibyari gushoboka, ariko namusibira konzi. Numva ndyohewe trop. Dila. Yeah. Sikira kinagukunda. Ariko ngaca ndanga. Umugabo wawe arakunywaye. Nendi sho nari mfise. Kwari ukiyakira. Ariko nacu nakibera ubusa Cyane. Eriko umugabo ni wewe. Ujya nta kintu na kimwe ashoboye. Ni wewe. Hamabe. wishe. Tugende. Rindira sheri. Ndamutse twirwana umunsi wose. Namamvu nimwe kwihutisha ibintu. No kwihutisha ibintu. Kambe. Wait Ben. Tugende. Wait mi amor.